Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: гужем вуэм вакытэ сюлмаськон кызьы начар мыно, милям дэмланъёсмы вань. Олеся Фёдорова утча аслыз узыр кузпал. Фокус-мокус, Михаил Копчан дышетоз фокусъёслы. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Туж умой, Егор, асьмеос туннэ быгатӥмы дыр шедьтыны шуыса, и тазьы Ижкар тымет кузя теплоходэн ворттылӥськом. Мон но кыӵе шумпотӥсько, кошким городысь шуыса, машинаослэсь, трос калыклэсь, татын кыӵе ческыт омыр но чебер ву. А эшшо, Егор, тани гужем шопысь луиз ке, тымет кузя татын уян дӥсьёсын ветлозы адямиос, вуэ пырозы. И мынам но туж потэ ни вуэ пыреме, зымлэме, шунды шорын пыжеме. Вите, вите, Вероника, тӥ лэже потон азьын нырысь мугорды пичак куанер лэсьтоно. Но мылкыдэз куашкатыны быгатӥськод, Егор. Я, я, Вероника. Озьы гинэ мон шуко, чебер мугор тынад. Туж ческыт, но та сиёнэз мыным али сиыны уг яра. Ческыт сиёнэз мон туж яратӥсько, тортикъёсты. Диетаын пукисько бере, ну, правильное питание ӟучкызы шуо. Алина Антонова, шаерамы тодмо адями, кырӟась котьку но сцена вылын, пӧртэм ужрадъёсын азьветлӥсь. Соин нылашлы ассэ чаклано, котьку но чебер луыны кулэ. Татын тани нянь интые мынам хлебцы. Таиз зефир. Та ческыт сиён, кудзэ мыным яра сиыны. Мукетсэ номырзэ мыным уг яра сиыны. Ну, кефиръёсы мынам яратоно соос. Вож яблок котьку. Таиз писэелы сиён, кызьы сотэк. Творог тани кузятэм. Со сяна банан. Банан, солэн калориез укыр трос ук, ма кузятэмен ӵош сураса яра, вера Алина. Озьы ик диета сиён пӧлын бакча емышъёс. Кылем арын, куке ми студенчество финно-угрил дасяськыку, мон соку 5 килограмм куштӥ вал, мынам вал тренажёрный зал, и соку но. А конкурс бере мон кӧня ке асме лыятӥ, сиськи, мар мынам потэ, и кӧня ке нош аслым, нош йылӥз мынам кӧня ке весэ. Алина весъёс вылэ уг султа. Синучкон ваньзэ возьматэ но вера, шуэ Алина. Кытегес кулэстоно, кудпалзэ юнматоно. Озьы ик дӥськут но вераны быгатэ, начармит яке ӧд. Алина нуналаз ньыль пол сиське, сыӵе солэн диетаез, сиськыны тырше шонер. Ӵукна со овсяной ӝук луэ, нуназе тани мынам гречка, пӧзьтэм курег но кияр и вож чай юисько мон. Начармон нылъёс понна тужгес но лэчыт ужпум. Со понна уно диетаос вань, озьы ик пӧртэм физиоарбериос но поттэмын ини. Аппаратъёс ӝог начармыны луонлык, пе, сёто. Верамы уг лу, что одӥг кыӵе ке но аппаратэн гинэ занимаськыны ветлӥды ке, тӥ вообще стройноесь, чебересь луоды шуыса. Кулэ ваньзэ лэсьтыны комплекс. Котькуд действие лэсьтэм азьын кулэ одно ик специалистъёсын кенешыны. Одно ик кулэ эскерыны, 2-3 час гинэ мед ортчоз сиён азьло сиськем бере. Малы ке шуоно, кулэ, чтобы обмен веществ мед луоз ӵаляк. Если кема адями сиськытэк улӥз ке, то солэн уз пӧрмы ӟызыклемез. Кулэ, чтобы организмын обмен веществ запуститьтыны, чтоб со ӵаляк мед мыноз, котькуд 3 час куспын сиськыны кулэ. Шонер сиськон сяна кулэ спортэн вырыны. Алина, кылсярысь, тренажёр залэ нуналлы быдэ ветлэ. Татын 2 час ӵоже мугорзэ кыдатэ. Мон асме кӧ уг лыдъяськы, но котькуд нылашлы ассэ формаен возьыны кулэ. Мед солэн мугорыз кыдатэмын луоз, номыр ошиськемын медам лу. Но зэмзэ ик-а кулэ нылашъёслы начармыны? Куд-огез понна начармон висён кадь луэ. Тани ма верало со сярысь пияшъёс. Зэмзэ вераса, мон уг учкиськы, ныл кӧй-а, ӧвӧл-а, чи яке начар. Главное, мыным мед луоз поръян соин ӝыт, вераськыны, мед со богатый луоз внутренне. Мынам кельше куэсь, потому что яратӥсько мон, кудӥз ӟыгыртӥськод и вань сюлмъёс усьтӥсько. Прямо пышка мед луозы? Прям пышка. Вот сыӵе, вот адӟисько мон со но сыӵе пыш, и мон сыӵе чебер нунасько мон ас понам. Малы ке но пиос утчало асьсэлы кинэ ке но, туж идеальной нылъёсты утчало, куке асьсэос соос чик но идеальноесь ӧвӧл. Кӧт ошиськемын, точка, туша ведь лэземын, со чик чебер ӧвӧл. И соин мон шуисько, кызьы пияшъёслы но, нылашъёслы но асьсэды кыдатоно, котьку асьсэдыз яратоно, туж яратоно. Спортэн выроно, шонер сиськоно, мылкыдыд котьку умой мед луоз. Егор, тани дуннеын синмез вошъятэк учкыны луэ куинь арбери шоры. Со кызьы ӝуа тыл, кызьы пишто кизилиос и кызьы ужа адями. Ма вераськод, Вероника, куинетӥез, вообще-то татын ву. Ну, зэмзэ но, ву шоры но можно учкыны синмез вошъятэк. Ну, кинлэн мар. Мынам нимы Олеся, мыным 18 арес, мон дышетӥсько УдГУ-ын, нырысетӥ курсын, удмурт факультетын. Олеся Фёдорова, студентка, «Мадемуазель Удмурт» агентствоысь модели, вордӥськиз Якшур-Бӧдья ёросысь Якшур гуртын, гороскопъя сюро-кеч. Чеберлык утёз дуннеез. Олеся Фёдоровалэн улоназ та кылъёс бадӟым инты басьто. Котькуд нуналзэ со чеберлыкен герӟаны тырше. Уго озьы шоканы но капчигес, дунне но шулдыргес адӟиське. Аслыз туган Олеся туж чакласькыса быръе, пияшлэн вылтусыз одно ик чебер луыны кулэ. Тамак кыскисьёслэсь но урод сямъёсызлэсь палэнтӥськыны тырше. Ну, мыным ярало ӝужытэсь спортсменъёс. Чтобы солэн характерез вал лидерский. Эшъёсыз пӧлын Олеся котьку но капчи мылкыдо, чупрес, вераськыны, серекъяны яратӥсь. Пуш дуннеез нош сяськаяськись тулыс кадь, ненег но романтичной. Яратон со куке параосын но пукод, со сярысь малпаськыса. Йыре номыр но уг пыры, со гинэ контактэ но пыркод, витиськод, что со маке гожто шуыса. Витькод, звонитэмзэ уг ке, со уг ке звониты, звонитӥськод, тышкаськиськод, ма, звониты шуыса. Нунӥяськиськод. Котькуд нылаш сямен ик Олеся вуоно семьязэ син азяз пуктылэ. Но сюан, тӧдьы дэрем сярысь уг малпаськы ай, бызьыны со 27 арес тырмем бере гинэ дасяське. Нош пумитаз ке эшсэ, оло нош зарни зундэс дӥсялоз но. Со луоз бадӟым семья, куиньлэсь медам ичигес луы пинал. Ещё потэ детдомысь кутэ пинал. Пиосмуртэ луоз бизнесмен кыӵе ке. Богатый, машинаен, мынам аслам водителе луоз. Олеся вӧзы зэмзэ но йӧно воргорон азьветлӥсь тупасал. Уго ас азяз но нылаш бадӟым куронъёс пуктэ. Кулэ всякий мероприятиосын участвовать карыны, астэ возьматыны, чтобы тынэсьтыд нимдэ тодсалзы адямиос и стремились тон кадь луыны, тон вылэ равняться-кыны. Ар куспын малпанъёссэ быдэстон понна со нырысетӥ вамышъёс лэсьтӥз ини. Умой дышетске, «Эльныл 2015», «Мисс Эктоника» ужрадъёсы пыриськылӥз, «Мадемуазель Удмурт» модали школае ветлэ, фотосессиосы но мода возьматонъёсы пыриське. Ну, со пияше, адӟиськод ке тон монэ, мон тонэ туж витисько. Кельшоно муртэзлэсь вылтуссэ Олеся син азяз пуктӥз ини. Табере калык пӧлысь сое шедьтыны гинэ кулэ. Нош тон малпаськод ке модалилэн идеалэз луыны быгатод шуыса, юнме ке пыра, вазиськы «Огыр-бугыр» программае. Вероника, фокус возьматом-а? Мон фокусъёсты яратӥсько, возьматы. Тӥни та сяська али 3 секундскын луоз пилеш. Одӥг. Одӥг. Кык. Токтэм тон. Учкы, что кулэ. Одӥг, кык, куинь. Всё. Фокус паймем, фокус возьмато. Фокусник. Ай, Егор. Если я показываю человеку фокус, да, то есть если меня просят показать его повторно, второй раз, да, то есть я не должен это ни в коем случае делать. Вот, потому что зритель в первую очередь смотрит эффект, а дальше он пытается разгадать и поймать тебя на каких-то движениях. Михаил Копчан фокусъёсты быдэсъясь зэмос кибашлы. Пичи вакытэ котьку но оскиськом выжыкыллы. Оскиськом, ӟечез уродзэ вормоз. Бадӟым будыса но выжыкылэ сюрыны луэ. Ӵапак паймымонлы оскыны ик юртто фокусникъёс. А совершенно обычная колода карт. Да, покажу ещё раз. Карта совершенно обычная. Попрошу вас сказать «стоп» в любом месте. Скажите «стоп». Здесь, да? Посмотрите карту, можете показать её на камеру. Не надо. Да, запомнили? У меня для вас есть небольшое предсказание. Конечно, не уверен, что у меня получится. Это ваша карта? Нет, отлично. Давайте пойдём дальше. Может быть, это? Пятёрка пик не ваша карта. Это. Может быть, это? Ну, вы запомнили карту? Ну ладно, смотрите, сейчас попробуем. Так, так. Смотрите, десятка в рубе. Паймод но бырод ява, кин татын пӧяське, синъёсмы яке фокусниклэн киосыз, яке ми зэмзэ но выжыкыл дуннеын. Михаил Копчан 15 ар ӵоже ини фокусъёс бордын ужа. Нош ваньмыз кутскиз школаын дышетскыкуз, энциклопедия кузьмамзы бере. Там было всего лишь пять фокусов, самые простые. Вот, это изменение цвета воды. То есть я всех доставал с этим фокусом. Я его показывал на протяжении месяца. Я брал обычный пищевой краситель, и за счёт него вода окрашивалась. И уже постепенно, через несколько лет, я начал изучать более сложные фокусы. Туннэ нуналлы Михаил фокусъёсъя ужрадъёсы пыриське, Россия ӵошатсконъёсы вуылэ. Эктӥсьёс но кырӟасьёс трос, нош выжыкыллы оскытӥсьёс, фокусникъёс, ӧжыт. Соин Михаил бурдъяськиз но нимысьтыз школазэ усьтӥз. Это очень интересный жанр, который развивает не только моторику, да, но и общение со зрителями. Вот. То есть ты убиваешь себе страх, то есть перед тобой могут быть и 200 человек, да, и 20 человек. То есть ты должен всегда быть уверенным и показывать фокусы на все 100. Зэмзэ но учкыса гинэ капчи кадь, татын кулэ зэмос быгатонлык, дӥсьтон но чиданлык. Фокусъёс пӧлысь куд-огзэ соку ини ар дышетӥз, калык азьын быдэстон понна. Ойдолэ эшшо учком одӥг фокус. Карта совершенно обычная, вся колода разная, могу ещё раз показать. Двойных карт здесь нету. То есть 52 карты, все абсолютно разные. Попрошу вас сказать «стоп» в любом месте. Так. Смотрите, вы снова меня остановили на любой карте. Так. Смотрите, я, конечно, не уверен, что у нас всё получится правильно сделать. Но это ваша карта, шестёрка крести. Оскоды яке уд, но зэмзэ но озьы. Нош табере асьмеос но дышетском фокуслы. Учкелэ, йырады понэ, собере эшъёстэс паймытоды. Сейчас я вас научу показывать самый простой фокус. Нам понадобится совершенно обычное кольцо и совершенно обычная резиночка. Что мы делаем? Мы берём и надеваем колечко на резиночку. Сейчас я вам покажу первоначальный эффект. То есть мы говорим зрителям, чтобы они смотрели на колечко. И оно постепенно ползёт вверх. Так. Сейчас вы можете догадываться, как это делается. Так. Сейчас я вам раскрою секрет. На самом деле он очень простой. Мы берём колечко и резиночку, делаем всё то же самое. Но чтобы колечко поднялось вверх, нам нужно сделать очень простое движение. Нам нужно взять хвостик вот этот в руку. То есть у вас получается этот хвостик в руке. Так? Хвостик у вас в руке, вы просто натягиваете резиночку. И вот что происходит. Вы просто постепенно отпускаете этот хвостик. Так? То есть за счёт этого у нас создаётся впечатление, что колечко поднимается. А хвостик выползает просто у вас из руки. Кажется, что происходит настоящее чудо.